samedi 7 décembre 2019, dans le cadre de l'excursion de Wilwacul n Tuǧa. Nruḥ-d ɣer umkan-agi d-yezgan di Tizi n Berber. Donc, un joli endroit. Yeɛjeb-asen lḥal mliḥ i lwacul. Voilà, ils ont découvert un endroit d ajdid. Il y a des cascades, il y a de la nature. Les élèves se sont bien amusés. Et puis, إن شاء الله, c'est pas une première. إن شاء الله, c'est la prochaine fois. Lḥawli n leḥwayeǧ, u nnan-aɣ-d daɣen Ismaɛil-nneɣ f tizi n temnaḍt, u d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah ad nɛawed abrid nniḍen akka. Aql-aɣ deg terrain n Tizi n Berber, newwi-d les élèves. Iɛǧeb-asen lḥal, iɛǧeb-asen lḥal. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, isem-iw Ceɛlali Faṭima, leɛmer-iw 11 sna, qqareɣ deg uswir alemmas, Lamir Ɛebdelqader, ad kent-hedreɣ i tedrakit n Ṭawes Meẓyani. Azul fell-awen, isem-iw Ṭawes Meẓyani, leɛmer-iw 11 sna, atan ass-agi nusa-d ɣer les cascades n Tizi n Berber. Cekreɣ widak i yesɛan kra ayen i ɣ-d-iwin ɣer dayi. Fell-awen, d anelmad, qqareɣ deg uswir alemmas, aql-aɣ nusa-d ass-agi, ar ass-a nusa-d ass-agi ɣer yiɣzer n la cascade. Aɣerbaz. Aɣerbaz alemmas Amir Ɛebdelqader. Ɛawdet, ɛawdet, ɛawdet. Azul fell-awen. Aql-i nniɣ-d tanemmirt i yiselmaden-agi, ad t-awin akka-ya Tizi n Berber, ad nḥewwes akkit, ad nẓer timura tijdidin. Ass-agi aql-aɣ deg Tizi n Berber, nusa-d ad nḥewwes azuḥ ad nessin leɛyad.